Иахьатәи ҳаиқәшәара зызку жәдыруеит. Шәаҳахьеит. Гәыҩ-ҿыҩла акәзаргьы ишәаҳахьеит. Апартаментқәеи апартотельқәеи ирызку азакәанпроект алацәажәароуп. Аха убыс агәаанагара ҳамоуп, ауаажәларратә еиҿкаара ахеиқәырхара ари иахьа ицәырымҵит, иацы ицәырымҵит, Иура Гәдис-иԥа Аргәын раԥхьаӡа иаԥшьгарала Ҭемур Али-иԥа Ачагәба раԥшьгарала еиҿкааз уаажәларратә еихеидкылоуп, иалшо ҟанаҵоит нас. Аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа, адемографиа, еиуеиԥшым егьырҭ ҳагәы иҵхо азҵаарақәа рзы, ҳадиаспореи ҳареи ҳаимадара, абарҭқәа приоритетқәас, хырхарҭақәас иамоуп. Иахьа абри ҳастолгьежь аҿы ақьаад ҳадаҳкыларц планс иҳамоуп адепутатцәа рышҟа, ҳзеиԥш позициа зныԥшуа. Иара апроект ҳәа иҟоу ашҟа ҳаиасаанӡа иаармаҷӡаны азеиԥш ҭагылазаашьа са ишызбо, салацәажәар сҭахуп. Иахьа ҳакәша-мыкәша ҭынчрам. Адунеи аӡыршеиԥш агәараҳәа еилашуеит. Еиҿыхароуп, еибашьроуп. Аха Анцәа имчала макьана ҳара инаҳавсны ицоит уи ацәқәырԥа бааԥсы. Азин ҳамам мыцхәы агәшаҭара, агәкаршәра. Ҳмилаҭ ргәы рҽанызароуп. Аҳәынҭқарра доумыжьхақәа ргеополитикатә еиҿагылараҿы шьала иааго, ԥхӡашала ишьақәыргылоу ҳара ҳхьыԥшымра, ҳара ҳсуверенитет кьыс амоурц азын ҳҳәоу еиқәшәозароуп, арма-ӷьырма ҳмеихароуп. Ҽнактәи аинтерес акәымкәа, аԥыжәара агароуп наунагӡатәи аидеиа. Иахьа Аԥсны астратегиатә интересқәа ашәарҭа иҭазыргыло акы акәны иҟалеит 10 000-ла апартаментқәа рыргылара апроект. Уи ҳадызгало рхаҿы иааргарц рҭахӡам адемографиатә коллапс ҳәа изышьҭоу ашәарҭараҿы ҳашнарго. Изеицәааӡарызеи? Ари аполитика иаҵаҵәаху хатә мал рҳаратә усуп. Ианакәзаалак аԥсуа ҳәынҭқарцәа, егьаџьара ишьацәхнысларгьы, Аԥсны алахьынҵа иадҳәалоу азҵаарақәа рҿы ахархьуаа ирҳәо, рыуаажәлар ирҳәо иазыӡырҩуан. Иахьа ҳажәлар ргәаанагара аасҭа, ҳәашгашрыла амал еидызкылаз атәым мчрақәа рҵаҳәа, рҭахра, иаҳа анырра иуа иалагеит. Уи ҵәахышьа амаӡам, лабҿаба иаабоит. Ҳара ҳмилаҭтә интересқәа рыла Аҟәа ахәҭра азин ҳамаӡам, иҳадаҳкыло иарбан документзаалак, иарбан қәҵаразаалак аҿы ҳхатәы мчхареи ҳхатәы лшарақәеи шьагәыҭс иҟаҳҵалароуп ҳәа азгәеиҭон ихьыԥшым аԥсуа ҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Абар иара ацитата урысшәала: «Мы не намерены торговать нашими национальными интересами. Мы исходим из того, что эти национальные интересы должны быть учтены при создании любого документа». Иаанагозеи, 30 000 апартамент шәызҳаргылоит, 60 000-ҩык ауаа Аԥсныҟа иҭаагалоит. Уи нахыс кашыррахоит ҳәа аибашьра хлымӡаах ашьҭахь зшьара иқәымлац ҳажәлар рацәажәара. Издыруада, склероз рымазар, акыр жәашықәса раԥхьа шәнызқьҩыла атәымуаа ҳзаазгаз, ҳҭоурых, ҳтопонимика, ҳдемографиа еицазкыз ақырҭуа переселенстрой иахьа даҽа формак ала иҳадызгаларц згәы иҭазкыз амаҵурауаа? Иҳамоума ҳара амҳаџьырра атрагедиа еиҩнашаз ҳажәлар ҩаԥхьа реидкылара, рҭоурыхтә џьынџь ахь рырхынҳәра алзыршаша, ишәоу, иҵои, икапану аперспективатә программа? Макьана цәажәароуп, ҟаҵа ҳамаӡам. Аполитика ду архнышьна еиԥш жәаҩа еиҿарԥарыла еибаркуп. Убри аҟнытә еснагь згәызҽаныз, ҳазну амҩаҿ ахҵәарырсҭақәа заа избоз ҳаԥсуа интеллигенциа иҵегь иӷьеҩны, иҵегь иџьбараны рыбжьы дыргароуп. Иахьа ҳажәлар ргәы иҵхо, ҵәымӷ жьакцаны ргәахы иалакьакьоу азҵааран иҟалеит адгьыл азҵаара. Иаанагозеи 45 гектар иреиӷьӡоу адгьылқәа ааҭахкааны, олигархцәа ирзалхны, нас акагь ҟамлаӡазшәа, урҭ рхаҭарнакцәа гәырӷьаҿҳәашак ҳзааргазшәа, абраҟа анклавқәа ҟаҳҵоит, ҳгәарақәа ҵыск ркылымԥраауа иаҳчаԥоит ҳәа аҳәамҭақәа аныҟарҵо. Ааигәа Пицунда иаҳдырбон, анклавқәа ҳаргылоит ҳәа. Уимоу, иара изҳәоз уи апроект ахаҭарнак аԥҳәыс уахьынтә иааз лцәажәара џьеишьеит, аекономика министр Решетниковгьы длыцын, усҵәҟьоу, иҳәеит, шәыҽҭахкаану, иҳәан, длазҵааит. Адунеи аҿы иҟамзар ҟалап ҳара ҳаҟара Урыстәыла ҳаҭыр ақәызҵо. Аурыс бызшәа, аурыс литература, аурыс культура, аурыс ҭоурых ӡырызго, аха, аҩызцәа, уи иаанагаӡом ҳҵеира рхы зқәырҵаз ахақәиҭра ҿаҟәаны, иаазгәаԥхо зегьы агәашәқәа ҟьаҟьаӡа ирзааҳартыроуп ҳәа. Зны шәазхаҳҵеит, аха акониунктура аҽеиҭанакыр ҳаанда, ҽазныкгьы шәала ҳшышыргьы шыҟало жәдыруазааит ҳәа иҳацәажәо, ааигәа усоуп уи изацәажәара шыҟалаз. Азхаҵара знапаҵазҩыз ауаҩы дықәгыланы, абрахь ақырҭқәа рахь дмақарны, ишәымуӡозар абасгьы ҟаҳҵоит ҳәа, ҳажәлар иԥшьоу акеиԥш изхәаԥшуа, азхаҵара, ахьыԥшымра даҽа знеишьак ала дахцәажәт, амала аҭак бзиангьы ираҳаит. Уи ашьҭахь са излазбаз ала, Китаии Индиеи аусура ҳаҿуп шәазхарҵарц азыҳәан ҳәа, рҽеирақәа ирылагеит. Аԥсынтәыла хынҳәыроуп иара агәашьамх зырӷәӷәоз адоуҳатә хыҵхырҭахь, ҭоурыхла уи аҳаҭыр шьҭызхуаз ахьыԥшымратә идеологиахь, даҽа мҩакы ҟалашьа амаӡам. Ус анакәха, хьымӡӷ анцәа иҳаумырган абри ахеиқәырхаратә шьаркәасҭа амҩаҿы. Ааԥхьара. Аԥсны Жәлар Реизара Апарламент аиҳабы Ашәба Лаша Нугзар-иԥа уахь. Жәлар Реизара Апарламент адепутатцәа шәахь. Ҳаҭыр зқәу аҩызцәа! Шәара шьахәла ишыжәдыруа еиԥш, ихьыԥшым Аԥсны аҳәынҭқарра адгьыл ҵакыра амҽхак даара имаҷуп. Хыԥхьаӡара рацәала иҟоу амилаҭқәа ирҿырԥшны акырӡа имаҷуп иара убас ҳаԥсуа жәлар рхыԥхьаӡарагьы. Шәара ижәдыруеит абарҭқәа зыхҟьаз аҭоурыхтә мзызқәа, атрагедиатә хылҟьа-ҿылҟьақәа шырацәоу, амҳаџьырра, арепрессиақәа, аибашьрақәа, ассимилиациатә процессқәа. Изыхҟьазаалак, иахьа аԥсуа етнос рԥеиԥш рынарха ашәарҭа иҭазыргыло, ҳгәы змырҭынчуа апроблемақәа акым, ҩбам. Аусқәа абас ианыҟоу аамҭаз, ҳажәлар ринтеллектуалтә мчқәа зегьы аӡәк еиԥш еидкыланы, ахьанҭара ҳалызгаша амҩақәа еицырԥшаауазароуп. Араҟа ражәа рҳәо еиқәшәозароуп, хҭак еицҭадыршәуазароуп аҳәынҭқарратә мчрақәагьы, азакәанԥҵаҩцәагьы, ауаажәларгьы, аинтеллигенциагьы. Рыцҳарас иҟалаз иахьатәи ҳҭагылазаашьа ус изыҟамлеит. Аԥсны аҵеира ршьала иаагоу ихьыԥшым аԥсуа ҳәынҭқарраҿы аԥыжәара рго иалагеит уи ахьыԥшымра ҵызшәаауа, ҳара ҳмилаҭ рзинқәа ирԥышькласыр зылшо атенденциақәа. Иахьа, лабҿаба излаабо ала, ихадароу, ихымԥадатәу ахеиқәырхаратә усқәа ӡбамкәа, аиҳабыра хықәкыс ишьҭырхит 10 000-ла апартаментқәа рыргылара иазку апроектқәа. Аргама иаабартә иҟоуп ас еиԥш иҟоу аусқәа ишрыдҳәалоу зхатәы коммерциатә интересқәа аԥхьа изыргылоу амалуаа. Зхы зҵыхәа цқьа еилкаам ҳәа анырцәаа. Ицәырго аглобалтә закәанпроектқәа рҿы иарбоу ацифрақәа изларҳәо ала, урҭ анааларҵәаха, раанкылара акырӡа иуадаҩхоит ишәарҭоу амиграциатә процессқәа. Иҵегь ихьанҭахоит, ишәарҭахоит аԥсуа жәлар рдемографиатә ҭагылазаашьа. Ҩашьара ақәым ааха бааԥс шроуа ҳтәыла аекологиа, аԥсабара, ҳамшын, ҳӡиасқәа, агаҿа иаԥну ҳҭоурыхтә ҭыԥқәа, амилаҭтә ресурсқәа, зкадастр нагӡаны ишьақәыргылам ҳадгьыл хархәашьа аԥҟарақәа. Еилкаауп иара убас зымҽхак ҭбаау аргылара Аԥсны шазыҟаҵам енергетикатә инфраструктурала. Аҵыхәтәантәи аамҭазы иҟоу афымцамчхаратә кризис излаҳнарбаз ала, афымцамчхара аарла аԥсы ҭоуп. Наҟынтә апартаментқәа ирыдҳәалан Аԥсныҟа 10 000-ҩыла иаагоит ҳәа зыӡбахә рымоу ҳәа аанырцәаара акәым, иара ҳтәыла ауааԥсыра рхаҭагьы ирызҟом иҟоу аенергетикатә мчхарақәа. Аекспертцәа зныкымкәа иазгәарҭахьеит, аахаша иоуа иара убас аҭыԥантәи абизнес маҷ. Уажәнатә ааха ӷәӷәа иухьеит амилаҭ ҭоурыхтә архитектура, иуникалтәу зеиуахкы ыҟам ақалақь аргыларатә стиль, уи ахаҿра, ажьымдыр еиԥш ақалақь ажәытә еиҿкаашьа иалҳәоит хаҿра змам аҩнеихагылақәа. Иҟам хьаҳәа-ԥаҳәада ҳақалақь зыхьчо азинтә механизмқәа. Уимоу, иҟаз Аҟәатәи адепутатцәа рықәҵара заҵәыкгьы амчрақәа раԥшьгарала аҵәаӷәа ахьшьуп. Уи иҳанаҳәоит ахатәы интерес аԥыжәара аҭаны, азинтә нигилизм ашҟа рхы шҭырхаз анапхгаратә усбарҭақәа. Апартаментқәа рыргылара пату зқәу тенденцианы иахәаԥшуам егьырҭ атәылақәа рҿгьы. Уи ус шакәу шьақәнарӷәӷәоит Урыстәыла Ахада Владимир Путин иинтервиуқәа руакгьы. Уи итекст аҿы иарбам, аха это афера ҳәа азиҳәеит. Иара убри аамҭазы макьана шьаҿа ӷәӷәак ҟаҵам аҳәаанырцәтәи ҳадиаспорақәа рҭоурыхтә Џьынџь ахь рырхынҳәразын, ҳџьынџьуаа иреиуоу абизнес уаажәларра аԥсуа економика арҿиара амҽхакытәаалара алархәразын. Ари аҳәынҭқарратә зԥхьагәаҭарақәа иреиҳазароуп трагедиала, гәаҟрала еиҩшахыз ҳажәлар реидкылара хықәкыс измам, дарбанзаалак анапхгаҩы амилаҭтә идеиа дадгылаҩӡам. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аӷьараҳәа рыбжьы ааҩуеит апротест џьбара ҟазҵо Ҭырқәтәылатәи аԥсуа диаспора. Урҭ рахьтә зықьҩыла Аԥсны иатәылауаауп. Анцәа ду имчала, аӷьеҩҳәа рыбжьы дырго иалагеит ари азакәан проект аанкылатәуп ҳәа Аԥсны араионтә еизарақәа рдепутатцәа. Нас дарбану уажәшьҭа, аиқәаҵәа шкәакәоуп, апартаментқәа рыда хеиқәырхашьа ҳамам ҳәа ҳауаажәлар мҩахызҟьарц зҭаху? Абарҭқәа зегь ҳасаб рзуны, Аԥсны Жәлар Реизара апарламент адепутатцәа шәышҟа ааԥхьара ҟаҳҵоит. Актәи. Хыхьынтә ишәзылбаарышьҭыз апартаментқәа рыргылара иазку азакәанԥҵаратә проектқәа ирыҵоу ашәарҭара шәазхәыцны урҭ аанышәкыларц. Аҩбатәи. Аԥхьа ишәыргыларц олигархцәа ринтересқәа ракәымкәа, шьала икәабо Аԥсны адгьыл астратегиатә интересқәа. Ари нахысгьы инарҵаулан шәазхәыцырц, ас еиԥш иҟоу аглобалтә планқәа ҳажәлар маҷ рҭоурыхтә лахьынҵа рԥеиԥш бааԥсыла ианыԥшыр шалшо. Ҳаҭыр зқәу апарламент ахада, ҳаҭыр зқәу жәлар рдепутатцәа, ҳгәы иаанагоит, иаашәырԥшып ҳәа аҟәыӷара, иҟашәҵарым ҳәа рҽеишьа змам агха, шәара ачынуаа шәалрымхӡеит, шәбжьыҭарала шәалызхыз шәыжәлар роуп, ус анакәха, шәацныҟәа шәыжәлар рхьаа, шәыжәлар ргәыӷра. Шәазхәыц гәаҟреи ааӡабеи ирылган зхатәы ҳәынҭқарра аԥызҵаз аԥсуа жәлар рҳақ, зқьышықәсала агәаҟрақәа ҳрылго ҳаазго, злыԥха ҳаура иԥшьоу ҳабжьныхак рҳақ. Сара сыԥсҭазаара абжеиҳарак ара имҩаԥысӡаргьы, амҳаџьыраа рхылҵышьҭраны схы сымԥхьаӡо, убарҭ рыхьӡала абри аҩыза азакәан адкылара акәым, алацәажәараҵәҟьа хьымӡӷны исыԥхьаӡоит, ари адкылашьа амаӡам, ари аибашьра акәым, амҳаџьырра аамҭа аасҭа еицәоу ҳҭанаргылоит, иахьа абри амал рҳара аԥсуаа ҳзы наркотик иаҩызоуп. Наркотик иаҩызоуп. Абас ҳшыцәоу, ихааӡа ҳшыцәоу, ашьшьыҳәа анцәа иумҳәан ҳақәыргар ҟалоит. Убри азыҳәан агәҽанызаара дуӡӡа аҭахуп. Адиаспораҿгьы ушьҭа еилыркааит, ршьапы иқәгылеит. Аԥхьангьы еибаҳҳәон, абри Аԥсны инымхо аетнографиатә гәыԥқәа рызегьы убра иҟоуп, аҳәҷаԥсаа ыҟоуп, абжьыуаа, абзыԥаа, аԥсҳәаа уҳәа рызегьы убра иҟоуп, ҵабала. Абарҭ рызегьы ҿыӷәӷәала абри ишақәшаҳаҭым, иахьаҟазаалак аԥсуаа Аԥсны адгьыл ишадҳәало, иахьакәымзаргьы уаҵәы рлахьынҵа абра иадҳәаланы абра аара анхара шырҭаху, абри аҭира шьоукы рымҵажьра, аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз рызегьы адамрахыла раарҳәра ишаҩызоу еиҭарҳәоит, убарҭ рыхьӡала саргьы исҳәоит, абри азхәыцра аҭахуп, аҽаанкылара аҭахуп, ҳара амлакра, ахьҭакра, агәаҟра акәӡам ҳақәызго, ахымдырроуп. Абри ҳмилаҭ хдырра ҳмырӡроуп, абри иаанагогьы еилаҳкаароуп, абри аҵыхәтәа акәаԥ ықәҳаргылароуп, уаҳа абри аҩыза азҵаара амилаҭ раԥхьа иқәымгыло наунагӡа иқәаҳгароуп. Ҳара ҳаԥсадгьыл ҳалахәаахәҭӡом. Иҟоуп ари адунеи аҿы узлахәаахәҭра змам азҵаарақәа. Ус иҟоуп ҳара ҳаԥсадгьыл азҵаара. Ҳара ҳалааԥшуеит, адәы ҳақәуп. Ҳара ма ҳаархәап, ма ҳдыршәап, акрыӡбап, аха ари анышә аӡа иафаз урҭ ирзаҳуеи? Урҭ ираҳҳәои, ҳаннеиуа ари адунеи ихысфаауа ҳәа аӡәгьы дааӡам. Лакҭас идҳарбои? Аҭоурых зҭоурыху акы унарҵозароуп. Ак уабжьнагоит, анаҩс ухы шымҩаԥугаша. Ҳара ҳжәытә ҭоурых акәым, иацтәи ҳҭоурых ҳхашҭуашәоуп ҳшыҟоу. Иарбану ҳара ҳзыгәҭасны иаҳҭиуа? Аԥсуа абри қәацәк ихы налаигӡозгьы, иашҭа, игәара инӡырха ҩ-гәашәк ҿан. Саанда сзыҟамҵеит ҳәа зашҭа зҭиуа уаҩы дыжәбахьоума? Иахьа ҳаандақәагьы ҿаҳхуеит, ҳаандақәагьы ҳартлоит, ҳгәашәқәагьы ҿаҳхуеит ҳәа ҳаҿуп. Шҭак иқәгылам, мӡырхак иҭагылам аҩны ҩнрас иалоу са исыздырӡом. Зашҭа зҭииз аԥсуа са дсыздырӡом, аԥсуа зыхьӡу. Ҳара иҳамоуп Мықә ашҭа, ҳара иҳамоуп Лыхны ашҭа, ҳара иҳамоуп ҳажәлар ҭоурыхла иахьеизоз аҭыԥқәа, жәлар реизара ҳамҳәеи, жәлар реизара иахаҭарнакцәоуп ҳамҳәеи, ҳҿахәы рҳәоит ҳамҳәеи, шәааи, ма Лыхны ашҭа еизап, ма Мықә ашҭа ҳаизап. Абри азҵаара ианалацәажәо, ҳдепутатцәа ицәыҵагәан акәымкәа, маӡала акәымкәа, иаартны абжьыҭира мҩаԥыргап. Ажәларгьы ҳгылап, ҳарзыӡырҩып, иҳаӷоугьы даҳбап, ҳаиқәзырхогьы даҳбап. Ари алацәажәараҵәҟьагьы ԥхашьароуп ҳәа сгәы иаанагоит, аха ус иҟалеит иахьа аҭагылазаашьа, ҳмылацәажәар ҟалаӡом, избан ҳара, нас, анаука иаҿу, акультура иаҿу, аҟазара, ҳазегь абри иаҳҭахӡам абарҭ аусқәа рылацәажәара, ҳанҿаргьы иаҳҭахӡам, аха абри иҟаҳҵоз зегь башахоит, ҳадгьыл еиқәҳмырхар, ҳбызшәа еиқәҳмырхар, ҳажәлар еиқәҳмырхар. Уи азын абри апарламент ахьгьы абри ашәҟәы ишәыдышәкыларан иҟоу, Вова, ибзиоуп зегьы, уажәы ари алингвистикатә, ара баталиақәа ҳазрылагаӡом, аха ҟалашьа змам наунагӡа, иахьагьы акәым, зынӡа ахааны иаԥырхтәуп ҳәа табу ҳарымҳәои, абри табу ыҟазароуп, иахьӡушәын, абри ҳастатус. Атабу ыҟазароуп ҳадгьыл аҭиразы, абас хәба рҿынӡа иҟазаргьы, ҳазлацәажәар ҟамло, дара адепутатцәагьы ирдыруазароуп. Аӡәгьы дыҟаӡам ҳәа сгәы иаанагоит ҳдепутатцәа рҿы аҭоурых аҿы иаанхо адгьыл ҭҩыс. Убри азын еилкааны иҟоуп, ари ҟалашьа змам усуп. Абарҭ апартаментқәа уажәы саланы исҳәаӡом, ара ирацәаҩны шәыҟоуп, аҳәаанырцәгьы ицахьоу, избахьоу убри закәу. Апартаментқәеи аекономикеи зынӡа еидҳәылаӡам, избанзар апартаментқәа аазхәо ауаа аԥара змоу роуп, урҭ абри отчуждение ҳазырҳәо еиԥш, дара иргоит абри адгьыл, убра инхоит, абри аҭӡамцқәа рышьҭахь ажәлар ишрыгыз еиԥш ирыгуп иахьабалак. Ииашаҵәҟьан иахьа ҳазлацәажәо аус, ари дарбан аԥсуазаалакгьы, агәаҵәа зызҭоу дарбан аԥсуазаалакгьы дадгылаӡом, даҿагылоит. Избанзар, ҳара ҳмилаҭ, ҳара ҳажәлар, ҳара ҳбызшәа, ҳара ҳҵеира ирԥырхагоу, изҵәаӷәоу закәанхоит. Ари аҩыза азакәан ҳара аӡәгьы ҳадгылаӡом. Аԥсуа интеллигенциа рыҩныҵҟа сара ирацәаҩны ибзианы издыруеит, ари азакәан иадгылам, аха макьана игәаӷьны иззымҳәо, убарҭгьы игәаӷьны иаартны ирҳәарц ҳҭахуп, избанзар ауаҩы игәы иҭоу иҳәозароуп. Насгьы ҳара уаҵәтәи ҳԥеиԥш ҳамзхо азакәан ақәшаҳаҭхашьа ҳамаӡам. Ҳара зны-зынла шықәсык ахь знык Пицунда ҳцалоит ашәҟәыҩҩцәа ԥсшьара. Убра сааҭла, шәара ихашәҵоит, сааҭла аԥсуа ҳанишьҭоу ыҟоуп, ҳанзацәажәаша, ҳагәҭыха заҳҳәаша. Уи иаанагаӡом аԥсуа иԥсадгьыл дацәтәымуп ҳәа, уи иаанаго уи ауп, аамҭала убас иҟалар ҟалоит, ҳаԥсадгьыл зегьы абас еиԥш ҳзацәажәо даҳмоуа, ҳагәҭыха заҳҳәо даҳмоуа. Иахьа ҳара иаҳхаҳгаз ҳгәалашәозароуп, Аҟәа ҳанааи 89 шықәса ақырҭқәа руадақәа ҳрыҵан, ҳхшара ҳаманы, ҳа ҳашьҭахь иааиуа аҵеира убри еицәаны иҭагылоит. Баграт ду ицәаҳәақәа абас иҟоуп ахрашәаҿ, шәгәалашәозар. Иаҳауеи сҭахахгьы, сара схаҭагьы, акьахьба еиԥшындаз аԥсуаа зегьы, аԥсуаа зегьы акьахьба ҳаиԥшхароуп иахьа. Исҳәар сҭахымызт, исзырҳәаз Аҳаџьымԥҳа лоуп. Аҩнаҭа саб игәараҭаҿы хҩык аибашьра анцоз инаган саб ивасҵеит, аибашьраан иҭахеит. Абарҭ рхы зхқәырҵеи ҳәа санхәыцуа, иахьатәи азҵаарала, ахәашақәа баша иҭахеит, саргьы баша сыԥсы ҭоуп ҳәа исыԥхьаӡон. Избан акәзар, ҳара амилаҭ маҷӡа адунеиаҿ иҟамлац, амилаҭ абри сыҟазыхԥхьаӡар маҷу ахақәиҭра, азхаҵара, ахатә ҳәынҭқарра рыԥсы хҭынҵаны ирзааргаз, иахьа ҳалахәмаруашәа иҟалеит. Ари ҳаицәажәахьан, Володиеи сареи ҳанаицәажәа ашьҭахь, ҳаиԥылара ыҟан, са сақәымшәеит, аха абри ирҳәоз, ҳгәаанагарақәа еибадыруан азы ирҳәоз зегьы сақәшаҳаҭуп. Абри аҿы, абра ҳазтәоу, ҳагәра жәгозар, ари иану ахәҷы, уи, ҳәарада, иԥсахтәуп шәҳәозар, иаҳԥсахп, аха иацәцо ыҟазар, иацҵаны аҭыԥ аҿы иснаҳгуа. Абра итәоу садгылоит зҳәо, шәнапы аҵашәҩыразы аҳәара шәысҭоит. Садгылоит зҳәо. Садымгылоит зҳәо, 130-ҩык ашәҟәы нырыҩуаз, аамҭа изҭагылаз аҵкьыс еицәоу ҳазҭагылоу еилкааны иахьа абри ашәҟәы абас иҟаҵатәуп ҳәа иазаҳаӡбоит ахеиқәырхара иалоу. Аха иацҵатәуп ҳәа исыԥхьаӡоит, апартамент амацара ықәҳаргыланы уи азҵаара ықәыргахеит, аха уаҵәы даҽа еицәоу зҵаарак цәырнагоит, иара ашьаҭа ахьыҟоу азакәан иԥызҵәо ацҳамҵар. Убри азы иацҵазар ҳәа исыԥхьаӡоит, Аԥсны ауаҩратә шәҟәы аӡәгьы даԥсуамкәа имоуа, Аԥсны инхуа, Аԥсны иахьа инхуа, ари аибашьра ашьҭахь иааз ракәӡам, ауаанӡа инхоз, ақырҭцәа ара иқәҵны ицазгьы аламкәа, инхуа убарҭ ирхылҵуеит, дара рыда аӡәгьы Аԥсны ашәҟәы, ауаҩра ашәҟәы имоуа. Азакәан ԥҵатәуп. Избанзар, ҳара ҳадгьыл, агеографиа ҭыԥала иамоу ала, амиллиардерцәа даара ирацәоуп абра-абра ԥсшьарҭас, ҳәырҭас, гәарҵырҭас абра-абра иашьҭаланы, ҳлеиқәыжьны ҳазегь аԥсуаа ҳаарзхәаратәы иҟоу ауаа ыҟоуп, абарҭ ҳамҟәыҵҟьа иргоит, убри азы иаԥзырҟәҟәаша азакәан апарламент аҿы ирыдыркыларазы аҳәара ҟасҵоит. Иҟазароуп, ҳәарада, анхаразы, анхара, аҳәынҭқарра ашәҟәы акәым, азин рыҭаразы убригьы иахәаԥшны иҟаҵатәуп. Ҳара аибашьра ашьҭахь ансоума-арсоума иааганы Аԥсны иҳархаз рацәаҩуп. Убарҭ ирхылҵыз уаҵәы Аԥсны аҳәынҭқарратә ашәҟәы рмоуратәгьы иҟаҵатәуп убарҭгьы. Ҳбызшәа шьҭа ҳамхкәа ԥхьаҟа цашьа ҳамаӡам. Сара сзыҳәан зегь реиҳа ишәарҭоу са ишәасҳәоит. Уи акы, уи ҳаԥхьаҟагьы ишәарҭахоуп. Ари аҩыза азҵаарақәа цәырҵуеит, аха иара абри аҩыза азҵаара цәырзгаз, нас идгылоз зегьы, нас абарҭ аҿарацәа аԥсуаа аминистрцәа, уара, абарҭ зегь шьҭрала иаԥсуаауп, рабдуцәа, рабацәа, рашьцәа, рыжәлантәқәа зегьы абри аԥсадгьыл рхы ақәырҵеит. Абра анышә иамоуп, рыԥсы сакәыхшоуп зегьы абри. Аԥсы адгьыл, аԥсадгьыл акәымкәа, ну, иуҭира аԥара узҭо иахазнеиуа, ну, иара ус иҟоуп асистема, нас уи уажә уахь саланагалар сҭахым, аԥара мцахәыцәа иҟанамҵогьы ыҟаӡам, иаблыша аԥара, зегьы-зегьы аазхәо изҭиуа, уажә зегьы ижәбоит, аинтернет, ателевизорла иҟоу, аԥара зегьы аԥсахоит, аԥара уаҩы даԥсахоит, абыржәы ииҳәаз ушьҭан иҳәаӡом, уи аума са смаҭа абас саниацәажәалак, нас хә-минуҭк цан данаалак, сзацәажәоз иакәӡам, ани ателефон даԥхьан данаалак. Ус иҟалеит аамҭа. Аамҭа хьанҭа ҳҭагылоуп. Асовет ҳәынҭқарра аныҟаз имариан, уахьа унеины урацәажәар, мызкгьы ирызхар ҟалон ақыҭаҿгьы ууацәа, уҭынхацәа. Уажәы абыржәы иахьа унеины узацәажәаз, уаха уара арахь уанаалак, ухаашаанӡа интернет ҭатәоуп, иуҳәоз зегь башоуп, акымзарак алҵӡом. Даара иуадаҩуп аԥсҭазаара. Иагьа иуадаҩзаргьы, абри ԥсуак иаҳасабала ҳара ҳадгьыл аҿы ҳаиқәхаратәы ҳаиқәзырхо ҳадгьылуп иахьа уажәраанӡа еиқәҳархыз. Уара аԥсуаа ҳәынҭқарра ахаҭа аԥхьа дҩагыланы арулетка кны иахьа хәлаанӡа ҟәара еиқәуп, уара иҭацәу адгьылқәа зегьы, уара аҳәынҭқарра иахагылоу ауаа уи иаҿызар, нас егьырҭ ажәларгьы иҟарҵои? Ҳажәларгьы уи иалагеит. Рызынтәыкгьы ауахәгьы-ҽынгьы изышьҭоу абри адгьыл ҭины аԥара раҳароуп. Уаҳа иуҭиуа егьыҟаӡам, нас инҵәеит, уаҳа нас уаамрыхар, умлаҵар, егьыр нас уи асистема ԥхасҭахеит. Сара сзыҳәан, даара акыр сазхәыцит, абри аҩыза азакәан ицәырзгазгьы иадгылоугьы, иԥсхьоу еиҭԥсхьоу роуп, еиҭԥсхьоу роуп ҳажәлар рзыҳәан, ҳадгьыл азыҳәан. Арӡынба иоума, егьи ҳаҷкәынцәа роума, зыԥсҭазааразы абри адгьыл иақәызҵаз егьырҭ, убарҭ раҵкыс зыԥсы ҭоу раҵкыс шәынтә рыԥсы ҭоуп. Аԥсра еиҭаԥсра рымҳәо ауаҩы ахьымӡӷ аниглагьы иашьцәеи иуаажәлари ақыҭа даналырцоз, абри аҩыза ҳара иаҳхаагаз аҿы, уи хәыҷык, сгәы ԥжәоит исымхо, абри аҩыза ҳажәлари зыԥсы ҭоугьы, уаҵәы иираны иҟоугьы, иахьа иҟоугьы шԥарыдугыло, уаԥсыуазар, аԥсуа уаҵәы уӷразар? Ну, аԥара мцахәыцәа, уи нас иара асистема ахаҭа, уи салагар сҭахым, асистема иҳазнауз даара ирацәоуп, ари Америкаа рсистема, аԥара иблыша, ҳазмагь ҳаанахәа дҳаҭиуа дагьоуп, аха ус егьыҟазаргьы, ус шьҭа аамҭа ҟалеит зегь ҳаныҟала, уаҵәгьы ҽаӡә далрымхуеи, иҟалозар, нас абра аҵара змоу зегьы шәхаҵкы ссааҭ, шәыпату схы иқәуп, са сиаҳажәдыруа, ҳаидгылаҵәҟьаны, иааиуазаалакгьы ҳанидтәаланы, ҳара иаҳҭаху аӡә дмааит ҳәа акәымкәа, ҽԥхьак акәымкәа, ҳазынгьы ҳаидгыланы абри ажәлар азҵаарақәа зегьы реиҳа ихадароу абызшәа, егьи адоуҳа, абри адгьыли ҳареи ҳаимадара, ҳжәытә ҳҿатә абра жәларык раҳасабала ҳаиқәхарц азыҳәан аҟаларазы ҳаидгыланы ҳара абри зегьы ҳаидгыланы абас ҳрывагыланы иахәҭаҵәҟьоуп ҳәа иаҳаԥхьаӡо, шьала-дала, ԥсыла ҳа ҳазлеибаркыҵәҟьо, зҭиҵәҟьо нкылашьак ҳаӡбыроуп, убри зегьы абри ахеидкыла Надараа иҟаиҵаз аума, ани аума, ҳаидгылаҵәҟьаны абас иҟаҳҵар, ҳҳәатәы лҵуеит, егьалҵуеит ҳәа сгәы иаанагоит, иҭабуп шәахьсзыӡырҩыз. Егьыс ари азакәан алацәажәара иахьа ҳахалацәажәогьы са сзыҳәан иԥхашьароуп, ԥсрак, еиҭаԥсрак иаҩызоуп ицәырзгаз зегьы рзыҳәан. Ари даараӡа иҽеим анырра ҟанаҵоит аԥсуа милаҭ ҳахдырраҿы, абри еиԥш азҵаара алацәажәараҿы еиҳараӡак аҿар. Ари, избан акәзар, ари азҵаара ҳазлацәажәо аԥсуа милаҭ ақәыӡӡаара азҵаароуп. Аҷыдара иҟоу уаанӡа, нас, ари еиԥш аҭагылазаашьақәа зқьышықәса иҟалахьеит, аимпериақәа, аколониақәа аныҟарҵалакгьы, дара изиабашьуаз, нас, ажәлар рыԥсахуан. Даҽа милаҭк ааганы дырхон, есқьынагьы аимпериақәа зегьы иҟарҵон, ҳаргьы уи ҳахысит, 19-тәи ашәышықәса азыҳәаны, 20-тәи ашәышықәса азыҳәаны. Аха усҟани уажәтәи аҭагылазаашьа еиԥшӡам. Усҟан ауаа иааганы индырхоз, индырхон закәанда. Уи ҟазҵоз аԥсуа аиҳабыра ҳакәӡамызт. Уи ҟазҵоз аколониалтә еиҳабыра акәын. Уи азыҳәан иахьа ҳара Аԥсны ахақәиҭра ҳамоуп. Уи азыҳәан аԥсуа хақәиҭра анаҳарга, ари ҳара адгьылгьы, амалгьы иҟоу зегьы аԥсуа жәлар иаҳтәын. Иҳамызхыз ииашамкәа закәанда иҳамырхт ҳәа ҳара ҳашҟа ииагеит. Аха иахьа ҳара ҳмал, ҳадгьылгьы, уа иқәу ауаагьы егьырҭ амилаҭқәа иааганы инарханы ирызҭо, шәа ишәхатәуп ҳәа ирызҭо, ҳара Аԥсны изхы иақәиҭу аиҳабыра ҳауп. Уаҵәы рымхшьа ҳамаӡам, ақырҭцәа иҳаимаҳкуаз. Ақырҭцәа ари ҳара ҳадгьыл рҳәон, мамоу, ари аԥсуаа ҳадгьыл ҳҳәон. Иахьа ҳаԥхашьаны уи аҳәара ҳақәӡам. Ари адгьыл зтәу аԥсуа жәлар ҳадгьылуп. Ҭоурыхла. Уаҳа аӡәгьы итәӡам. Ари ҳара Анцәа иҳаиҭаз адгьылуп. Ҳаԥхамшьакәа иаҳҳәалап. Шәа ишәымбаӡои, абра, абри атермин аԥсуа жәлар, абхазский народ, аԥсуаа ҳәара ҳақәӡам. Ҳара иҳазҳәо аԥсуа жәлар ҳәа, Урыстәыла аиҳабыра ачиновникцәа анцәажәо, шәыдысныҳәалоит ҳәа Путин иоума, Медведев иоума, шәыдысныҳәалоит ҳаниҳәо, аԥсуа жәлар ишәыдысныҳәалоит иҳәеит. Ҳара народ Абхазии, многонациональный народ, абри многонациональный народ Абхазии ҳәа иаанаго аӡәыр исашәҳәар, даара иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Шәа исыздырӡом. Аԥсуа, Аԥсны иҟоу аԥсуа жәлар, егьырҭ амилаҭқәа рхаҭарнакцәа ара инхоит. Урҭ зегьы ҳаиҟароуп, зегьы зынла еиҟароуп, аха егьырҭ милаҭ хаҭарнакцәа политикала уахәаԥшызар, урҭ аԥсуа милаҭ, амилаҭ. Дерманума, доурысума, дқырҭуама, уи аԥсуа милаҭ иоуп. Ахаҭарнак аԥсуа милаҭ. Убри абас азнеишьагьы ҟаҵа, абри сгәы иаанагоит, убра абас ианаҳҵап, ари иԥшьоу Анцәа иаҳа аԥсуа жәлар рыдгьылоуп. Уи адунеиаҿ усоуп ишыҟоу, адгьыл амилаҭқәа рҿы ҳа ҳацәымӷашьа. Ҩба нас, даҽакы азҵаарагьы абра ианҵатәуп ҳәа сгәы иаанаго, апартаментқәа ҟаҵаны, егьырҭ ажәлар рацәаӡаны ауаа 30 нызқь, 100 нызқь иаагоит. Иахьа ҩышықәса, хышықәса абарҭ рыҩнуҵҟала Аԥсны аҳәаанырцәтә иааны закәанда заҟаҩы ныҟәо ҳдыруама? Аҟәа шәнахәаԥши, уаанӡа 30 шықәсқәа аҩнқәа ирымҭахьаз зегь ҭиуп, ауаа нхара иалагеит. Игәазҭода? Убас иҟаҳҵап, иаԥшьгатәуп акомиссиа. Абри Аԥсны ауаа инхо зегьы реилыргара. Аҳәынҭқарратә комиссиа дахьынхо, данбанхо, данбааи, иҟало иарбан ҭагылазаашьа иҟоу иахьа еилкаарц азыҳәан. Более многочисленные, многомиллионные народы и государства, они, тема миграции, инокультурных, иноязычных граждан в ихние страны, когда это происходит в больших объёмах, это и для них представляет угрозу, тем более для очень малочисленного абхазского народа. Когда мы говорим, вот эта тема апартаментов затрагивается, здесь нужно различить, о чём идёт речь. Об чьих-то бизнес-интересах либо об интересах национальных абхазского народа. Невооружённым глазом здесь видно, что здесь идёт речь о бизнес-интересах определённой группы людей, живущих как граждан Абхазии, представляющих определённую категорию элиты Абхазии, абхазского народа, и российских олигархов. Абхазский народ не сможет конкурировать в экономическом плане с российскими олигархами, потому что там идёт вопрос, там не стоит финансовых ресурсов, то есть у них финансовые ресурсы неограниченные. До последних событий, которые произошли, российские олигархи вкладывали свои деньги, проводили свою экспансию даже в европейские крупные страны. Они там осваивали и многие отрасли промышленности, и финансовые сферы, и банки, и так далее. То есть, ни в коем случае, для чего вообще абхазский народ воевал в этой, в Отечественной войне 92-го года, 93-го года, именно для того, чтобы укрепить свой государственный суверенитет. И задача абхазского государства — это сохранение и развитие абхазского народа. И пока абхазский народ на своей территории не представляет большинства населения, такие проекты, они являются антинародными, антинациональными и преступными по отношению к абхазскому народу. И здесь вот присутствуют представители абхазской диаспоры. Мы знаем, что большинство, 90% абхазского этноса проживает за пределами своей исторической родины. Проживает там не по своей воле, а вынужденно. И то, что сейчас они не могут вернуться в Абхазию, это вопрос времени. То есть эту территорию надо сохранить для абхазского народа. И несмотря ни на какие трудности экономические, социальные и так далее, я думаю, у абхазского народа хватит, и прежде всего у интеллигенции, у элиты абхазского народа хватит мужества и терпения. Вот этот период, который сейчас проходит абхазское государство, абхазский народ в очень сложной международной обстановке, нужно проявить терпение и пройти, как говорится, между айсбергами, между Сциллой и Харибдой. И хоть это медленно происходит, но перспектива для создания полноценного государства абхазского, это в первую очередь это возвращение диаспоры и создание таких условий, когда абхазский народ будет представлять на своей территории большинство населения. Данный же законопроект, он полностью противоречит вот этой стратегическим интересам абхазского народа и абхазского государства. Стыдно вот этим парламентариям, которые представляют народ Абхазии, просто его выносить и даже обсуждать. Он не должен дойти до стадии обсуждения, рассмотрения в парламенте. И кроме того, я вот вижу, что вот в Абхазии всегда было активное меньшинство, которое определяло судьбу Абхазии. Всегда это у всех народов так бывает, что пассивное большинство, хотя оно и разделяет мнение активного меньшинства, оно не принимает участие в повседневной политической борьбе. Но мы знаем, что вот это активное меньшинство, оно решает судьбу любого народа и любого государства. И у власти имущих не должно быть соблазна, что этот закон может пройти. Я не сомневаюсь, что если дело дойдет до принятия этого закона, это приведет к политическому кризису с непредсказуемыми последствиями. Просто я считаю, что и парламентарии, и исполнительная власть должны воздержаться, потому что сейчас не такое время, чтобы вносить смуту и раскол в абхазское общество. И это вопрос связан, когда этот вопрос связан с жизнью и смертью народа, то, естественно, найдутся люди крайне радикальные и другие, которые ни перед чем не остановятся, потому что просто у них не будет другого выбора. Поэтому, я считаю, интеллигенция, вот данное собрание должно обратиться не только к парламентариям, но и к президенту страны, как гаранту сохранения суверенитета, независимости Абхазии, чтобы власть воздержалась от вынесения этого законопроекта на обсуждение парламента. Очень опасно то, что на наших глазах стираются вот эти красные линии. Нам они казались незыблемыми. Это суверенитет страны, это права и свободы, это то, что закреплено в нашей Конституции. Вот наши национальные интересы, они отражены в нашей Конституции. Много раз говорили о том, что вот сейчас мы обсуждаем вопрос апартаментов, вчера мы обсуждали Пицунду, энергетику и так далее. Эти вопросы будут возникать, поэтому нам, естественно, надо смотреть, вот как бы, а что источником является вот этих всех проблем. А источником является вот та система управления, которая сложилась в нашей стране. Не меняя политического строя, который вот отражен в нашей Конституции, надо думать. И, кстати говоря, нынешняя власть, когда они шли во власть, они говорили, так сказать, под лозунгом реформ шли. Значит, не меняя этой политического строя, надо менять систему управления, систему принятия решения, то, как распределены полномочия между различными ветвями власти и какие взаимоотношения между обществом и властью, именно менять это в пользу большей подотчетности и подконтрольности власти. Если этого не будет, у нас завтра возникнут новые вопросы. Что касается непосредственно вопроса, связанного с апартаментами, Наверное, экономисты скажут, что у экономики свои законы, тут как бы не место понятию национальные интересы, но это на самом деле не так. И ещё что я хотела сказать, что почему вот мы как бы позволяем этому нарративу о том, что экономику можно поднять только такими примитивными способами, как продажа наших активов национальных. Почему это единственный способ, вот такой примитивный, самый действенный? Он может быть самый быстрый, но, мне кажется, всё-таки вводят в заблуждение наше общество, которому пытаются внушить, что общество от этого выиграет. Вот как раз простой гражданин ничего от этого не выиграет. Я бы, например, хотела бы от наших экономистов услышать альтернативу. Вот как можно развивать нашу экономику, даже сэкономив те ресурсы, которые у нас сегодня есть. У нас непомерно раздутый аппарат. У нас вот как бы траты, которые мы себе позволяем, они вот не соответствуют тому вот уровню развития, на котором мы сегодня находимся. Если хотя бы экономить, сколько мы выиграем для того, чтобы вот как-то уравновесить те выгоды, которые нам обещают от продажи апартаментов. Как формируется вот эта стратегия в экономике, там, в других сферах жизни? Ну как, где это обсуждается и как, почему игнорируется мнение народа? Вот сегодня уже высказались и собрания, и это очень важно, районные собрания высказали своё мнение, различные коллективы выражают своё мнение. Нельзя, это недопустимо, чтобы мнение народа игнорировалось. Я бы ещё хотела сказать, что, кстати, игнорируется мнение не только вот, допустим, интеллигенции, там, районных собраний, но я знаю, что вот в своё время в торговой палате собирали местный бизнес, вот те людей, которые тоже владеют гостиницами и так далее, и у них очень много аргументов было, которые говорят о том, что их бизнес пострадает, если сюда придёт, так сказать, большой бизнес совершенно другой. Вот. Теперь ещё один момент, который я хотела затронуть, и мне кажется, он важным, это то, что вот эту попытку разговора о национальных интересах некоторые наши чиновники преподносят как антироссийские настроения. Вот это вообще недопустимо совершенно. Как это так? Мы не можем о своей стране говорить, о том, как она должна развиваться, обязательно надо ярлык навесить на это. Это мы слышали от наших чиновников, по телевизору они это говорили. Вот когда пицундские ребята из «Ҳара ҳПицунда», это очень честные, чистые ребята, которые, слава богу, открыто выражают своё мнение, вдруг их стали клеймить и говорить, что вот они там выражают, это протурецкие силы, значит, про диаспору, про репатриацию нельзя говорить, потому что это протурецкие настроения. К сожалению, это исходит от наших чиновников, это недопустимо совершенно. У нас есть стратегический союзник, мы лояльны этому стратегическому союзнику. Тут нет никакой ориентации на какие-то другие силы, как это пытаются преподнести некоторые люди. К сожалению, именно отсюда это исходит, потому что мы знаем, что, допустим, ребята из «Ҳара ҳПицунда», представители наших общественных организаций бесконечно задерживают на границе, по 3 часа их допрашивают. И эти списки отсюда приходят, не откуда-то ещё, понимаете? Размывание красных линий с одной стороны мы имеем, а и какая-то очень такая узкая интерпретация наших вот положений Конституции тоже, к сожалению, в обществе тоже есть. Поэтому нужно, во-первых, я, ну, поддерживаю, естественно, подписала обращение, потому что считаю, что этот закон сейчас вот он действительно создаст очень серьёзные риски. И, во-вторых, я считаю, что нужен очень серьёзный разговор в обществе, чтобы мы в конце концов пришли к консенсусу по поводу вопросов, которые не подлежат обсуждению и как бы не должны ставиться под сомнение. Троиа агәашә аҿы аҽ дуӡӡа, амҿы иалхыз аҽ дуӡӡа рыманы ианааи, убысҟан Троиа аҩныҵҟа иҟаз еилацәажәо, иалацәажәо, абри иҭаҳажьларыма, иҭаҳмыжьларыма, иаҳԥырхагоума, иҳахәома ҳәа, иҩыза ацәажәара хыртызҭгьы, ҽакала иҟалон. Аха нас аҵыхәтәаны зегь акоуп, илакҩакуаз агәашәқәа аартны ианҭарыжьла, игәырӷьоз ҟалеит, аҽ дуӡӡа рзааит, уажәшьҭа уалацәаӷәар ҟалоит. злагарахь уалацар ҟалоит ари аҩыза аҽду ҳәа ус игәырӷьазар акәхап, џьара акы ҳнаҭоит, егьиуеит. Аха нас ахәылбыҽха иҟалаз жәдыруеит. Аибашьцәа нҭыппын, Троиа аҩныҵҟала иԥыххаа иргеит, агәашәқәагьы аадыртит. Абри зегьы-зегьы аҭоурых аҿы иҟамлац акгьы ыҟаӡам, абри зегьы-зегьы шаҳгәалашәо, ҳара ҳалацәажәоит абри иҳахәо, иаҳмыхәо ҳәа. Изакәызаалак ари ҳахәара акәым, ҳақәызхуа зҵаароуп. Ари Урыстәыла ирыдрымкылаз, Урыстәыла нас, дууп уа, иадгылаз ҟалеит, иаҿагылаз ҟалеит, аха уаагьы уиаҟара иадгылан изаҟамлаӡеит. Абра итәоу дарбанзаалак Урыстәыла иаҿагылоу ҳәа аӡәгьы даҟаӡам. Аӡәызаҵәык иаҿагылоу, уи кырынтә исҳәахьеит, еиҭасҳәар сҭахӡам, аха абри Путини ҳареи ҳанеиқәшәоз, убысҟан дҵааит абри аҳәаа рԥсыҽра, нас ақырҭцәа паспорт рыҭара иаҿагылоу ауаа ыҟоуп ҳәа саҳахьеит, ииашоума ҳәа дҵаан. Уара урҭ рыԥшаара нахьхьи ҽаџьара изаҭаху абра уаԥхьа. Сара стәоуп, сара амитинггьы мҩаԥызгон ақырҭцәа рпаспортқәа рыҭара азыҳәан ишҳаҿагыланы. Сара исҭахӡам аҳәаа рԥсыҽра, изысҭахымгьы, аҳәаа анҳарԥсыслак, шәара шәхы, усҟан ажәагьы иашамкәа исҳәеит, дипҟеит ҳәа егьрыларҵеит. Шәара шәыгмыгқәа, ваши негодяи, нас ус акәхап ишеиҭарго. Уахьынтәи абрахь ихыҵны ианҭалалак, ара дара раасҭа еицәоу агмыгқәа ыҟоуп, убарҭ рҽеибыҭаны Аԥсни Урыстәылеи зеиҿамԥшуа иҟарҵоит, уи сҭахӡам. Ҳара аурысцәа мап рцәаҳкуеит ҳәа уҩыза азҵаара ҳзықәгылаӡам, зегьы-зегьы еилыркаауеит. Зегьы ҳара аурыс елемент ада ԥсыхәа шҳамам, ишаҳҭаху, ацхыраарагь ҳшазыԥшу Урыстәыла аҟынтәи, аха уаҩ данзымҵасуаз иуҳәар, уаныршьуаз аамҭазы, Сталин ихаантәи аамҭа азыҳәан, ԥыхьатәи усҟантәи Аԥсны аиҳабы Лакоба, уи иара иасҳәеит сара убысҟан, Путин. Лакоба уи азҵаара даҽакала иӡбуан. Иара Москвантәи иааигеит, иреиӷьу асахьаҭыхцәа, иреиӷьу арежиссиорцәа, иреиӷьу апоетцәа, иреиӷьу аҵарауаа ааганы, ара Аԥсны иалаирҵәеит, иаԥсуааны иҟаиҵеит. Аӡәгьы дгәааӡам, уара ухатәы анухьча, аӡәымзар аӡәы идгәааран иҟаӡам. Сара абра аҷкәынцәа бзиаӡақәа ыҟоуп, рхәыцшьагьы, нас избо, исаҳауа, сара уиаҟара салахәымшәа сыҟоуп, ахала дызусҭзаалак аӡәгьы дгьыл ҿаҵакгьы, сантиметракгьы аӡәгьы иҭатәӡам. Иалахәны исасцәаны иааиуазар бзиала иаабеит, егьыс ҳара иаҳшо мал ҳәа акгьы ҳамаӡам, ара зныкгьы исҳәахьеит, ҩынтә исҳәахьеит. Зегьы реицәаны ҳара иҳамоу абри ҳаналацәажәо, абри адгьыл ҭирақәа, аҩныргыларақәа ртәы ҳаналацәажәо, аха аӡәы, уара знык ҩынтә ицәырызгеит, аха ирмаҳазшәа ҟарҵеит. Уара азин узҭада уара? Азин узҭада уара, 500 нызқьҩык ыҟоуп Ҭырқәтәыла ҳәа, ус ҳҳәоит, адунеи зегьы аҟны иҟазар убриаҟара. Убырҭ урзымҵааӡакәа рабдуцәа рыдгьыл аҭира, урҭ алахәӡамкәа убри азҵаара аҭира азин узҭада? Са исгәалашәоит, Чехословакиа анеилыҵыз, Словакиа, убра ҳцеит, Алиоша Гогәуеи сареи ҳаҟан. Дара хазы имцеи, нас уа ареволиуциагьы аҟан, зегьы аҟан. Аҩбатәи азакәан хада ирыдыркылаз, иқәцан икарт ареволиуциа иқәнацаз, ирымырхыз рыдгьылқәа, рыҩнқәа, дара зегьы-зегьы ирхынҳәтәуп ҳәа абри азакәан рыдыркылеит. Избанзар, урҭ рыԥсадгьыл уаҵәтәи аԥеиԥш иазхәыцуан. Раԥхьа иргыланы абри ҩынтә-ҩба рҳәоит, зегь еицырдыруа зҵаароуп анырҳәо. Абарҭ апартаментқәа аҭахуп зҳәо раргумент, ихадоу аргумент ҳәа уанразҵаалак, зегь раԥхьа ицәырырго аекономика, убри ҳажәлар иҭәы-иԥха ишыҟанаҵо атәоуп ирҳәо. Аха сара сахьазхәыцуа, абра ажәлар ицәажәаз зегьы ишәҳәаз алкаа ҟауҵозар, раԥхьа игылаз, иаҳҳәап, 30 шықәса раԥхьа ҳхәыҷқәа зегь зыхҭнаҳҵаз, ҳҿар зыхҭнаҳҵаз, имфа-имжә 30 шықәса амҩа ҳазнысыз зегьы хықәкыс иамаз абри азхарафареи абеиареи мацара акәызҭгьы, убарҭ зегьы акгьы аҭахӡамызт. Урҭ азҵаарақәа зегьы уаҩы иӡбар ҟалон ҳмилаҭ реиқәырхареи ҳбызшәа еиқәырхареи ҳрыцәхьаҵызҭгьы. ҳаиҳабыра иарбанзаалакгьы азҵаара анырӡбо, ҳаԥсуара, ҳбызшәа, ҳмилаҭ еиқәнамырхозар, убри ашәарҭа иҭанаргылозар, иарбанзаалакгьы азҵаара ицәырҵуа мап ацәктәуп. Даҽа зҵаарак сызааҭгылар исҭахуп. Иҟазҵеи иахьа абас еиԥш иҟоу азҵаарақәа цәырҵыртә еиԥш? Шәара зегьы агәҭыха шәыманы абра шәааиртә, убри шәалацәажәартә еиԥш. Аԥсуа интеллигенциа есымша ҳажәлар рразҟы аӡбара аҿаԥхьа игылаз, есымша ҳажәлар мҩа ақәызҵоз реиҩшара, рҳәоу еиқәымшәо, изеидымгыло, рыҟаҵара ахьрылшаз, уажәы конкретла аӡәы абри иоуп, абри иоуп ҳәа сара аҳәара салагом, аха убри аҩыза аҭагылазаашьа аҟаҵара ахьрылшаз иахҟьеит ҳәа исыԥхьаӡоит, иахьа иҳамоу аҭагылазаашьа аҟынӡа ҳахьааиз. Сара аӡәыкны сеигәырӷьоит аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзыҳәан аԥсуа интеллигенциа, уара дутәуп, са дыстәуп, анахь сыҟоуп, арахь сыҟоуп ҳәа акәымкәа, амилаҭ рызҵаара, амилаҭ рпроблема аӡбараҿы ҳазегь ҳажәҩахыр еидкылазароуп ҳәа агәаанагара шәоуны абас шәҽахьеидышәкыло. Ҳажәлар ирылымшо акгьы ыҟаӡам. Абри еиԥш аибашьра дуӡӡа иаиааизар, абри аблокада ҳахганы, амла ҳакит, ахьҭа ҳакит ҳәа ҳхы ҳамҭизар, иахьа ҳажәлар рхы рҭиӡом, раԥхьа игылоу аинтеллигенциа рҽеидкылан, ҳара иҳаинтересу абриоуп, ҳаиқәзырхо абриоуп, абрахь шәхы шәырха ҳәа аҳәара ҳалшар. Ачынуаа мацара, ишԥарҳәо, ҳарзымԥшыкәа, амалуаа мацара ҳарзымԥшыкәа. Абар уажәы Актаи сахьихәаԥшуа исгәалашәоит, зны аибашьра иалагаанӡа агарашәала ҳалагароуп ҳәа астатиа анызҩы зегь раԥхьа Актаи ибжьы шақәиргаз. Избанзар, убыс аамҭа ҳҭахеит, сара ахаан азыҳәангьы, ҩынҩықәра нысҵаргьы, адунеихаан ԥсуак дҟалоит ҳәа сыҟамызт, абриаҟара ҳаԥсадгьыл ихнагахьоу ашьҭахь абас иҟоу азҵаара ықәгылоит ҳәа. Ахаан исызхаҵомызт, абыржәгьы зны-зынла џьоукы-џьоукы агәра сдыргар рҭахуп. Уи хәарҭаралоуп, уи азыҳәаноуп, уи азҵаара ықәзыргыло, Аԥсны рҭахымкәа иҟоума, аԥсуара рҭахымкәа иҟоума ҳәа. Абас аҽԥныҳәа сызҭогьы ыҟоуп, аха зны-зынла санхәыцлакгьы, аҽԥныҳәа сызҭогьы урҭгьы иаԥсуаауп, урҭгьы аԥсуара рҭахуп, азҵаара ықәзыргылогьы урҭгьы ԥсуаауп. Иҟалеи абри ҳабжьара абас, абри аҩыза аҽеиҩшара ҟамлар ҟамло, ҳзықәшәазеи ҳәа абас азҵаара сзықәгылоуп. Сара саԥсыуа ԥҳәысуп, аҵарауаҩрагьы уи ашьҭахь иҟалаз хҭысуп, аха са сызлиааз аԥсуа ҭаацәара, аԥсуа қыҭа, Аҷандара, аԥсуа жәла, дунеихаан исмаҳацыз, исымбацыз, ԥхыӡла избаргьы сызхамҵоз аҭагылазаашьақәа ҳарҭагылоуп. Зегь рыцкьыс ицәгьоу, ҳара ҳамч змырхәо, ҳамч зыркәадо ҳәа исыԥхьаӡо, сара схаҭала сҭагылазаашьа зеиԥшроу гәаҭаны исҳәоит, ҳара, ҵарак зҵаз, занааҭк змоу, иҟаҳҵар иаҳҭаху абжеиҭабжа ҳахьымӡакәа, абриаҟара ҳаԥсҭазаара ҿаҟәаны иаҳхысхьоу, ҳазҭагылоу, ҳазхәыцуа, иахьеи уахеи ҽнак абра иаасыкәыршан иҟоу зегь реиҳа исзааигәоу, исоуо, исҭынхо раҵкысгьы исҩызцәоу, абыржә иахьа иаҳаӡбар иаҳҭаху азҵаара ҳәа ҽнак ҳналаганы, убри даҽакы ҳахнамгакәа ҳмилаҭ рзыҳәаны иԥсҭаҵагоу, иӡбатәу абызшәа зегь раԥхьа иргыланы абызшәа иадҳәало, абра сааины убри амацара схы зыско са сзыҳәан уаҳа аԥсҭазаара ҟамлеит. Есымша проблемак цәырҵуеит, есымша даҽакы, абри ухы-уԥсы зҭаны иҟоуҵаша акәымкәа, даҽакахьы ҳамчқәа зегьы еизҳаркәкәо ҳалагеит. Ҳаргьы зынӡа ҳқәыԥшқәаӡам, ҳақәрагьы хәыҷык инаскьахьеит. Сара абыржә зны-зынла саназхәыцуа, абыржә ҳара ҳзыҳәан иԥхашьараӡами, абриаҟара зхы ҳахҭнызҵаз, абриаҟара анышә иҵабаауа, ҳаҷкәынцәа, ҳаӡӷабцәа, ҳаиҳабацәа, ҳаиҵбацәа, аибашьра аныҟазгьы Аԥсны кашырроушәа акгьы ыҟамшәа ҳаԥсы еиқәҳархап ҳәа Аԥсны иалҵызгьы усгьы иҟоу аԥсуаагьы ыҟоугәышьоуп, аха урҭ ртәы сҳәом. Избан иара сара изеилыскаауа, ус сыԥсадгьыл иаԥырхагахаран иҟоу, амчраҿ иҟоу изырзеилымкаауа? Избан? Даргьы ԥсҭазаарак ирымоу, зегьы акакәа ԥсҭазаароуп иҳамоу. Убри аҟынтәи ҳазҭахыз зегьы рзыҳәаны, рызхы ҳақәызҵоз зегьы рзыҳәаны иԥхашьароуп абри аҩыза азҵаарақәа Аԥсны Ажәлар шәыӡба ҳәа азҵаара ацәыргарагьы ԥхашьароуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Абри алҵшәақәа ҳара уажә заанаҵ иаҳзымдыруазар, уажә амала идырны, абыржә иахьа ҽнак ҩымш шықәсык, ҩышықәса ԥыҭк ҳбеиоушәа ҳгәы иабоит, нас азыҳәан зегь ҳампыҵабоит ҳәа заа идырны аӡәыр иҟаиҵозар, ахаан азыҳәангьы иара изгьы, иаԥхьа иааираны иҟоу абиԥарақәа рзгьы, ишьҭамҭа зегьы рзыҳәаны абри цәгьарахоит, абри аԥсуаа зегьы иаҳдыруазароуп. Саргьы снапы аҵызҩхьеит абри иахьа иҟоу, аха убри қьаадк убри инықәлоит акәымзар, акымзарак ҟалаӡом. Абра уанықәгылоз иуҳәеит, ҳара демографиатә коллапс ҳҭанаргылоит ҳәа. Ҳара демографиатә коллапс ҳәа зҿу ҳҭагылеижьҭеи шәышықәса еиҳауп. Ҳара ҳаҵымӡац, хәыҷӡак аибашьра ашьҭахь ақырҭцәа анҳалҵ, ус шәаҳбеит, ҳара адемографиа уажәшьҭа иҳарҽеит ҳәа, иҳазмырҽеиӡеит. Иахьагьы аԥсшәа здыруа Аԥсны 30 процент роуп иҟоу Аԥсны. Уи иаанаго абызшәатә кризис, абызшәатә коллапсоуп. Ус анакәха, иагьдемографиатә коллапсуп. Абас ҳанҭагылоу аамҭазын, аԥыза думаӡамкәа ажәлар ԥхьаҟа изцаӡом. Ҳара иахьа аԥыза дҳамаӡам. Убри аҟынтә ҳара ҳаԥшыр, ҳдепутатцәа ирыӡбоит, мамзаргьы Аԥсны Ахада, Аԥсны аԥыза-министр ирыӡбоит ҳәа ҳаангылар, акымзарак алҵӡом. Убри аҟынтә абра лықәгылараҟны илҳәеит Ҳажьымԥҳа, ижәдыруеит, ажәлар реизарахь ҳаиасыроуп, ажәлар рахь ҳхы ҳархароуп. Абраҟа аӷьеҩҳәа аԥсуа интеллигенциа рыбжьы иахьа абра иҳаҳаит ҳәа ҳҳәар ҟалоит. Абра аԥхьаҟагьы Нодар Ҷанба абра дтәоуп, уи аԥсуа интеллигенциа ахьӡала абри Абаза телехәаԥшрала данцәажәа, уигьы даара аус бзиа ҟанаҵеит, ус иҟоу аусқәа даара иҳахәоит, избанзар ҳажәлар аинтеллигенциа рыбжьы раҳарц рҭахуп, иазҿлымҳауп, ишәзыӡырҩуеит, даара ирҭахуп, иаҳа-иаҳа абас шәцәажәалар, уи аганахьала, Вова, ирацәаны аӡбахә уҳәеит, Аԥсны хабар шәзаартуп, ианышәҭаху шәгәаанагара ҳҳәоит, убраҟа ианаҳҵалоит, убри аганахьалагьы аус аауртә иҟоуп. Абра аҵыхәтәан еиҭа ажәак сҳәоит, абра хшыҩҵак сҳәарц сҭахуп. Абри анаука аҟны иахьа убри азы аконсенсус ыҟоуп, аимак раԥхьа идыргыло, аекономикоу амилаҭ ргылароу. Иахьа анаукаҿы аконсенсус ыҟоуп раԥхьа иргыланы амилаҭ ргылароуп. Амилаҭ зыргылаз аҳәынҭқаррақәа роуп аекономика бзиа ҟазҵо, аекономика ԥхьаҟа изго. Амилаҭ ҟазҵо иахьа уи аҵарауаа шәоуп, ашәҟәыҩҩцәа шәоуп, апоетцәа шәоуп. Ахақәиҭра анҳау, еиҳарак азхаҵара анҳау, убриаҟара ҳгәы ҳарҭынчит, ҳусқәа зегь ҟаҵаны ҳаҟазшәа ҳгәы иабо ҳалагеит, агәырӷьаратә еифориа иаҳа иаҳиааин, иахьа иахьыжәбо аҭыԥ аҟынӡа ҳааины ҳаҟоуп. Уажәшьҭа саргьы сахьахәаԥшуа абарҭ зегь шәеиԥш, убыс сгәы иаанагоит, аԥсуа интеллигенциа даҽазнык аԥхьагылара аадмырԥшыр, иҟалоит ишәарҭоу аусқәа ҳаԥхьаҟа иаҳзыԥшыр. Избанзар, аамҭақәагь шцо жәбоит, адунеи ду аҽаԥсахуеит, аиҿагылара дуқәа цоит, ҳара ҳҭыԥ ахьыҟоу ҳзымдыруазшәа, милаҭк ҳасабала абас ҳҭанаргылар алшоит. Аиҳабырагьы ҳәа ҳазҿу рымч ақәымхар ҟалоит, иаахҵәаны ишәасҳәап. Избанзар, убыс еиԥш иҟоу аус дуқәа анцо аамҭазын, ҳара ҳаиԥш иҟоу амилаҭқәа зынӡа, арҭ амилаҭ дуқәа аиҿагылара иаҿу зынӡа рпроект аҟны ҳаҟаӡам. Уи иахьӡу шәара ибзианы еилышәкаауеит. Убри аҟынтә, иахьатәи аизара еиҿызкааз зегьы иҭабуп ҳәа саргьы сыхәҭаахьала ишәасҳәоит. Абра аабыкьа ижәдыруеит, ишәаҳахьеит, аԥсуа интеллигенциа рхеилак ҳәа акы ҳаҿуп, убри абыржәоуп иара арегистрациа аиоуны ианыҟалаз, уи аиҿкааратә гәыԥ ауп иаҿу, аха зегьы убра шәалоуп ҳәа са исыԥхьаӡоит. Ҳара иҳамоуп убри аҩыза апотенциал, макьана ахархәара ирацәаны измам, амала дасу дахьгылоу дызԥсоу ҳдыруеит. Абра иахьа еилатәоу аԥхьа шәнаргыланы. Ари азҵаара иқәгылоу аганахьалагьы аԥсуа интеллигенциа хеилак ҳәа макьана цқьа ишьақәымгылац, аха убра аиҿкааратә гәыԥ иалоу ҳахьӡалагьы ашәҟәы ҳаҩхьеит, апарламент ахьӡала. Уа иахьнеиз ареакциа иҟанаҵаз шәаҳахьеит ҳәа сгәы иаанагоит. Амала, иџьоушьаша, иара апарламент ахьӡала иаҳҩыз ашәҟәы апарламент аҟны ма аԥхьарак ҳарҭар, ҳаилатәар, ҳаицәажәар, уа ҳара ус ҳгәы иаанагеит, убри хырхарҭала знапы иану адәныҟатәи аусқәа роума, аекономика аусқәа роума, убырҭ дареи ҳареи ҳаидтәаланы, ҳаицхырааны, џьара акахьы ҳазкылгозар иаҳа еиӷьуп ҳәа изыԥхьаӡаноуп ажәалагалагь шыҟаҳҵаз. Аха ус акәымкәа, инаганы аҳәынҭқарра ахада имҵаҵаны, нас аҳәынҭқарра ахада дҳаԥхьан ҳнаганы ацәажәара ус ала ихацдыркит. Уи зынӡа апарламент змырԥшӡо, илазырҟәуа усуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара убри аганахьала саргьы саӡәыкны, хымԥада, ари апроект иаҿагылоу ҳауп. Ҳзаҿагылогьы бзианы еилаҳкаауеит, абра шәызлацәажәоз азҵаарақәа зегьы убра иалоуп. Зегь раԥхьаӡа иргылан адемографиа аԥсахра, Аԥсны аҳәаақәа рыҩныҵҟа абызшәа азҵаара, ҳдоуҳатә культура, зегьы рыла ари иаҵанамкуа ара зҵаара ыҟаӡам. Дара агәра ганы убри апроект иадгылоу аргументс ирымоу ҳәа рацәак акгьы ҳамбац, уа аргумент дукгьы ыҟан иҟаӡам. Уи аекономикала ҳара аԥсуа жәлар ҳашьҭнахуеит, егьиуеит, аниуеит ҳәа иҟоу зегьы-зегьы уи зынӡак ҵаҵӷәы змам усуп ҳәа сара сгәы иаанагоит. Убри аҟынтәи иахьатәи ишәыдышәкылаз ааԥхьарагьы аӡәыкны саргьы знапы аҵазҩыз рахь сыҟоуп, ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит зегьы, аԥсуа жәлар еилшәара рықәымзаат, ҳара жәытә аахысгьы ҳажәлар ззықәԥоз еимакы-еиҿакыс ақырҭцәеи ҳареи ҳамаз ахаангьы ахақәиҭратә қәԥара акәын. Амилаҭ еиқәырхара мацара акәӡамызт, амилаҭ еиқәурхаргьы, амилаҭ ахы иақәиҭны, ахала иҿио ахатә ҳәынҭқарра аман иҟалароуп, аԥсуа ҳәынҭқарра ԥсра-ӡра ақәымкәа Анцәа иҟаиҵаат.